L'hémorragie de tes désirs se glissait sous l'azur bleu dérisoire. Du temps qui se bat, contre lequel on ne peut rien. Être ou ne pas être est la question sinusoïdale de l'anachronisme hypochondriaque. Mais tu dis que le bonheur est irréductible. Et je dis, et il dit que ton espoir n'est pas si désespéré, à condition d'analyser que l'absolu ne doit pas être annihilé par les soirs précarités de nos amours destitués, et vice-versa, et vice-versa. Il faut que tu y arriveras à aligner les rancœurs dialectiques, même si je suis convaincu que c'est très difficile. Mais comme moi, dis-toi qu'il est tellement plus mieux d'éradiquer les tentacules de la dérédiction. Et tout deviendra clair. Mais tu dis que le bonheur est irréductible. Et je dis, et il dit que ton espoir n'est pas si désespéré, à condition d'analyser que l'absolu ne doit pas être annihilé par les soins précarités de nos amours destitués et vice-versa. Vice-versa. D'où venons-nous? Où allons-nous? J'ignore de le savoir. Mais ce que j'ignore pas de le savoir, c'est que le bonheur est à deux doigts de tes pieds, que les simplicités résident dans la cour, bleu et rose, et rouge et mauve, les narines bleues, et rose, et rouge et mauve, et pourpre, et parabolique, et vice-versa. Mais tu dis que le bonheur est irréductible, et je dis, et il dit que ton espoir n'est pas si désespéré, à condition d'analyser que l'absolu ne doit pas être annihilé par les mesures précarités de nos enfants destitués, et vice-versa, et vice-versa. Vu qu'il ne faut pas cautionner les réalités sous les aspérités absentes et désenchantées de nos pensées iconoclastes et désorcitées, de nos désirs excommuniés de la fécalité destituée, et vice-versa, et vice-versa.